Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas hnov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Kuv yuav los tham ib txog dab neeg rau nej sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias yawg Txooj Neeb tua phim nyuj vais nyob rau xyoo 1960 ntawd. Zaj dab neeg ntawm no txawm kuv tham zoo li cas los thov caw ib tsoom phooj ywg nrog kuv mloog thaum pib kom txog thaum xaus, seb zaj dab neeg ntawm no yuav pais xaus zoo li cas. Nyob rau xyoo 1960 ntawd, nyob rau lub zos Zeb Xeeb uas sab Nyab Laj teb ntawd, muaj ib tug hu yawg Txooj Neeb no nyob rau lub zos Zeb Xeeb ntawd, dwb dwb phem phem nraug, dub dub tawv, tsis mloog kwv mloog tij hais. Nws twb yog ib tug neeg dub, ib tug neeg phem los nws lub siab tseem phem thiab. Tsaus ntuj zuj zus, nws tuaj pais npuab luag tej phab ntsa ti ti, kov luag tej poj niam, kov luag tej ntxhais zoo nkauj tawm rooj tuaj, nws cev tes kov, ua rau niam txiv kwv tij neej tsa tsis tshua nyiam yawg Txooj Neeb li. Ces yawg Txooj Neeb chim rau yawg Txooj Neeb tus kheej hais tias, lawv tsis nyiam kuv lawm ces kuv yuav tau pais kawm tso dab tso nyuj ciab zeb ntais kom lawv cov txiv ntawd tau tuag, kuv thiaj li tau lawv cov poj niam ntawd los ua kuv tus poj niam no. Yawg Txooj Neeb tau cog lus li ntawd rau yawg Txooj Neeb tus kheej. Yog li ntawd nyob rau lub zos Zeb Xeeb ntawd nram qab zog muaj ib tug dej, muaj ib lub zos Nplog Pob Thawj nyob nrad thiab. Yawg Txooj Neeb thiaj li tau pais kawm tso dab nram yawg Nplog. Mus txog ces yawg Txooj Neeb hais rau yawg Nplog hais tias, kuv xav tuaj kawm tso nyuj ciab zeb ntais ntawm koj txiv yawg Nplog. Hais li ntawd rau yawg txiv yawg Nplog Pob Thawj. Yog li ntawd txiv yawg Nplog hais rau yawg Txooj Neeb hais tias, koj kawm no koj kawm ua dab tsi? Tso nyuj ciab zeb ntais no tsis yooj yim lauj. Yawg Txooj Neeb hais tias yawg Txooj Neeb kawm thaiv yawg Txooj Neeb tus kheej xwb. Nws hais tias yog li ntawd koj xav kawm no, tag kis kaj ntug koj tuaj tom kuv tog tsev, koj tuaj haus kuv tus ciav dej tod. Yog koj tuaj haus ob pam dhau lawm no ces kuv mam li qhia nyuj ciab zeb ntais rau koj. Yog li ntawd yawg Txooj Neeb rov qab los tsev lawm. Tag kis yawg Txooj Neeb cuab tib ntxo pais mus txog nrad twb tsis tau kaj ntug. Yawg Txooj Neeb mus tos tos kaj ntug kiag txoog xwb ho, ib tug ciav dej ntws li laub li laub li laub tom yawg txiv yawg Nplog tog tsev. Yawg Txooj Neeb pes cug kiag qhov ncauj haus tus ciav dej ntawd, los kiag tib tug nab raj kub sai tauj dub nciab qab pob zeb daj rhuv, taub hau plhuav txev luaj nkaus peb nti los. Txog ntua yawg Txooj Neeb nqos kiag li lawm ntag. Los kiag ib tug kab laj kub tshooj liab ploog los txog ntua, yawg Txooj Neeb nqos kiag li lawm thiab ntag. Yawg Txooj Neeb tsis ntshai li, yawg Txooj Neeb yog ib tug neeg siab tawv heev. Ces tus txiv yawg Nplog Pob Thawj ntawd tawm tuaj txog ces nws hais rau yawg Txooj Neeb hais tias, me tub, koj kawm tau lawm, koj yog ib tug neeg siab tawv heev, siab tus heev, yog li ntawd koj kawm tau lawm. Yog li ntawd tus txiv yawg Nplog thiaj li qhia rau yawg Txooj Neeb, yawg Txooj Neeb kawm tau peb xyoos tso nyuj ciab zeb ntais ntawm tus txiv yawg Nplog Pob Thawj ntawd. Ces tus txiv yawg Nplog ntawd qhia tas rau yawg Txooj Neeb kawm keej lawm lauj. Ces txiv yawg Nplog hais rau yawg Txooj Neeb hais tias, koj mus tsev mas koj tau tso koj cov dab yos na, yog koj tsis tso koj cov dab yos ces koj yuav tuag. Hais li ntawd rau yawg Txooj Neeb. Yog li ntawd ces yawg Txooj Neeb los txog tsev lauj. Yawg Txooj Neeb tsis tso yawg Txooj Neeb cov dab yos ib yam Nplog hais ces yawg Txooj Neeb mob yuav tuag yuav tuag lauj. Ho yog yawg Txooj Neeb tso yawg Txooj Neeb cov dab ntawd yos, ces cov me nyuam zej zog os muaj tsib rau hli xya yim hli rau ib xyoos ntawd, ces tus twg plig tsis tuav ces pheej tuag tuag zej tuag zos li ntawd thiab lauj. Ces lawv haj yam tsis nyiam yawg Txooj Neeb tuaj lawm thiab lauj. Ces yawg Txooj Neeb paub hais tias yawg Txooj Neeb nyob tsis taus, lawv tsis nyiam yawg Txooj Neeb li lawm lauj. Ces yawg Txooj Neeb nyob tsis taus lub zos Zeb Xeeb ntawd li lawm. Ces yawg Txooj Neeb thiaj li tawm lub zos Zeb Xeeb ntawd khiav los rau teb chaws Nplog. Ces los txog teb chaws Nplog ces yawg Txooj Neeb khiav mus nyob puag tim Kiaj Npos lauj, mus nrog cov kwv tij Hmoob Vaj tim Kiaj Npos nyob lauj. Ces lawv nyuam qhuav nyob li 18 xwb, sij hawm ntawd mas sij hawm ua tsov ua rog thiab. Ces lawv nyob 18 xwb ces muaj sai muaj mos lwj muaj kauv muaj npua teb lauj, muaj phim nyuj vais li thiab. Ces lawv raws kauv raws npua teb mas tua tsis tuag li, tua tus twg tuag muaj dab phim nyuj vais muab coj los noj coj los nqa lawm thiab. Ces ua rau lawv ntshai tas zog li thiab lauj lub zos ntawd no. Yog li ntawd ces yawg Txooj Neeb los nyob ces yawg Txooj Neeb los ua phooj ywg zoo zoo rau ib tug. Tau plaub tsib lub xyoo lauj, ces yawg Txooj Neeb tsis muaj poj niam lauj. Ces yawg Txooj Neeb Pais Zeem, ib tug kwv tij Hmoob Vaj tid uas yawg Txooj Neeb tus kwv tij tiag tiag. Ces yawg Txooj Neeb tus kwv tij Hmoob Vaj ntawd no mas nws muaj ib tug niam tij, tus tij laug tuag lawm lauj, ces los txis yawg Txooj Neeb rau no. Ces yawg Txooj Neeb mus txis ces nws muaj plaub tsib tug ntxhais, ces nws tus cov ntxhais ntawd yuav txiv tas lawm mas, nws cov ntxhais ntawd mas ib tug no mas yuav txiv mas nws sau li peb plaub choj, ces nws tau nyiaj ntau heev lauj. Ces nws thiaj li yuav tau ob tug txiv aub, yuav tau ib rab phom Hmoob, rab phom Hmoob mas ncaj heev, tog pob tw mas daj rhuv, ob tug ntsia daj rhuv tso ntawm lub qhov quav phom Hmoob ntawd ho lub khwb khwb saud mas tawv nyuj qus plaub mas daj rhuv nkaus nkoos xwb lauj. Yog li ntawd ces cov kwv tij Hmoob Vaj ntawd thiaj muab yawg Pha caum caum cov npua teb cov kauv nyob rau lub zos Kiaj Npos ntawd qab vag tsib taug ntawd tas lauj. Ces muaj ib hnub ces nws txawm yaum ib tug kwv tij hais tias kom nkawd mus raws puag nram ub, puag nram lub qab zog nrad mas muaj ob lub roob keem Kiaj Npos ntawd mas muaj ob tug niam dej los sib tshuam, muaj ob lub roob tsuas ntawd mas muaj sai kawg nkaus li. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus raws puag nram lub roob nrad, mus raws ces mus txog ces tus kwv tij ntawd cab aub dua pem roob lawm ho yawg Txooj Neeb ntawd pas nyob nram qab deg, nram qab tw roob tos sai, ces ua li cas ploj ntais lawm ib chim xwb ho tsa tau peb tug txiv sai mas khiav lig nqa peb tug sib cab nab los txog ntua sib cab niab xwb. Yawg rau ntua teb ib tug ntog nrov poog dua hauv dej lawm ntag, ob tug khiav dhau plaws li lawm. Ces yawg Txooj Neeb tus kwv tij ntawd mob mob maj mam taug hneev sai los lauj, los txog ces yuav tsaus ntuj lauj. Yog li ntawd ces yawg Txooj Neeb nkawd thiaj li muab tus sai ntawd phais tas ces duab tshav ntuj ntab plaws hav ho nas txheeb nas hooj twm mas tshe tig tig tog tog plig plig plaug plaug ntawm tej nplooj tsawb xwb lauj. Ces nkawd tsis tshua tau luag li lauj, tus kwv tij ntawd. Ces yawg Txooj Neeb hais rau hais tias tsis ntshai, yog li ntawd tsaus ntuj lawm no ces wb muab tus sai ntawm no qha, tag kis wb mam li mus. Yog li ntawd hmo ntawd ces nkawd tab tom qha hlua tag nrho ua tau lub tsev nplooj tsawb rauv taws, tsaus ntuj zuag rauv taws, paj taw nyuam qhuav ncho log nto saum ntsis ntoo xwb ho pem roob ces cuag pob zeb ntog nqis hav ho cuag nees hee ua cuag nyuj nqov nqis hav los xwb lauj. Cua mas hlob li hlob, nplooj lwg mas poob zawm zaws ho ceg khaub ceg ntoo mas pig pig poog poog xwb lauj. Li ntawd ces yawg Txooj Neeb tus kwv tij ntawd ces ntshai heev li lauj. Ces yawg Txooj Neeb tsis ntshai li, ua los ze zuj zus ze zuj zus lawm ntag. Ces yawg Txooj Neeb hais rau hais tias, nyias nrhiav nyias noj nyias nrhiav nyias haus xwb na, tsis txhob sib thab na. No los dab phim nyuj vais yeej tsis tso tseg li. Dab phim nyuj vais mas haj yam ua heev los ze zuj zus xwb lauj. Ces lub toj roob ntawd ces hav zoov nuj txeeg xwb yeej tsis muaj neeg mus txog li thiab lauj. Yog li ntawd ces yawg Txooj Neeb thiaj li thau kiag lub txwm daj daj los qhib plho hauv lub txwm no. Yawg Txooj Neeb tus kwv tij ntawd ntsia mas muaj ob tug me nyuam nyuj ciab zeb ntais dub nciab nyob hauv xwb lauj. Ces yawg Txooj Neeb thau kiag ib tug los ncwm tsuag tsuag tso plhuav ntawm xib teg ya nrov le cuag mus doom dua saum roob lawm ntag. Ces niam txiv phim nyuj vais txawm siv quaj cuag laug me es nce toj ntxeev lees roob lawm ntag. Ces hmo ntawd ces nkawd pw ib hmos ntawm qab tsuas ntawm ntug dej ntawd ces tsis muaj dab tsi suab sab dab tsi los hem nkawd li lawm. Ces los txog tsev lauj, ces yawg tus kwv tij ntawd thiaj paub hais tias, o, yawg Txooj Neeb no yog ib tug neeg txawj tso dab txawj tso nyuj ciab zeb ntais heev lauj. Tos peb cov me nyuam tuag tuag tas zog los xav hais tias ntshe tuag mob aws mob dab no yog yawg Txooj Neeb ntag lauj. Ces nws los qhia li ntawd rau yawg cov kwv tij lauj. Ces los qhia li ntawd tas lauj, ntawd tab tom yog ua tsov ua rog soob ntxawm thiab lauj. Ces lawv thiaj paub hais tias yog yawg Txooj Neeb no txawj dab heev, ces lawv thiaj li kom yawg Txooj Neeb no xa ntaub ntawv tuaj rau yawg soob ntxawm ntawd ua tsov ua rog rau ub rau no ces ua tiv tauj cuab fab ntawm yawg rog soob ntxawm ntawd ces ua ua ces soob ntxawm muab nws coj mus nqa ntawv xa xa ntawv no ha, xyov nws cia li pais tuag, soob ntxawm lawv muab nws tua rau rooj teb twg ces zaj dab neeg ces los xaus tso tseg txij li no lawm xwb lauj.